Choc, vague d'indignation et de vives interrogations. Ce cliché a été posté le vendredi 26 janvier par l'avocat Anup Goodary sur son compte Facebook. Celui-ci risque l'arrestation. Plizier bann senior ki'nn telefonn mwa gramatin. Mo ena boukou avoka ki deryer mwa, ki pa pou dir zot kisannla. Mo ena plizier avoka inn fini koz ar mwa, dir mwa ki bizin fer. Alor, zot kapav trouv mwa tousel, me mo ena enn lekip deryer mwa ki pe siport mwa. Aussitôt publiée sur les réseaux sociaux et reprise dans l'Express samedi, la photo fait réagir des milliers de personnes. La famille de David Gaiki s'inquiète. Mami so lavwa, li pe kriye, "Ayo, ayo!" Zot pe tortir li, pe bat li. Zot dir li, manier ki zot pe fer, li bizin aksepte. Li pa kapav aksepte kiksoz ki li pa'nn fer. Face au tollé, les autorités sont alertées. Mo tenir a inform lapopilasion ki Manish Gobin, Attorney General, fek sonn mwa, li dir mwa ki li pou donn mwa tou sipor, li pou inquire dan sa zafer la, parski li osi li trouv sa inakseptab. E mo remersie Manish Gobin kom Attorney General pou azir kom enn Attorney General responsab. Mersi. Les avocats se mobilisent, les parlementaires Rutnah et Teeluckdharry à l'avant-plan. Mo pe donn enn iltimatom komiser de polis. Ziska tanto, li bizin pran so desizion pou li sispann bann oppressors, bann torturers. E si li pa fer li, nou pou konsider pran enn aksion pa kont Leta, nou pou konsider pran enn aksion personel kont le komiser de polis limem e kont bann polisie ki involve dan sa zafer la. Rewind sa, mo gete si mo'nn filme. Ekout mwa. Kouma ou apele? L'opposition aussi s'en mêle, Shakeel Mohamed prend position. Mo ena linpresion ke klerman, se pa la premie fwa. Ankor enn fwa, kouma mo ti dir yer swar, se pa la premie fwa ke lapolis ena bann azisman ki pa fer loner a lafors, loner a nou konstitision, loner o pei. Finn arive dezane, dezane de sela, finn arive plizier fwa, finn arive, mo rapel lepok Kaya, finn arive plizier lezot dimoun ankor, e Toofany. E kouma nou dir, se pa enn kestion dord politik, me par kont, se enn reket de lapar dezavoka ki nou pe demann a tou gouvernman, kelkeswa le gouvernman di zour, ou enn prosin gouvernman, ou enn tou politisien, mo fer enn reket antank momem, me finalman, seki nou bizin fer, se fer enn manier ke sa bann violans la arete. David Gaiki, suspect dans plusieurs cas de vol, est traduit lundi en cour de Curepipe. Celle-ci ordonne une enquête sur les allégations de brutalité policière. 5 jours après l'incident, la polémique fait toujours rage. Le commissaire de police Mario Nobin réagit finalement. Seki mo bizin dir, ki sa insidan ki'nn arive la, se ke ena enn lanket ki pe fer o nivo di Central CID, ena enn lot lanket ki pe fer o nivo de National Human Rights Commission. Mo pa ti anvi koz lor okenn parti ladan, parski ninport ki zafer ki mo pou dir, li kapav paret mo pe al enn kote, mo pe al lot kote. Mo ti anvi paret net ladan, pou mo kapav pran bann desizion ki bizin. Ena boukou pe dir koumsa, ki nou pou fer avek sa bann polisie la? Pa oubliye ki le polisie, li osi, li enn sitwayin, parey kouma nou tou la. Si on dire nou pou pran enn aksion, nou bizin enn lanket, lanket la etablir so kilpabilite, ouswa li pa koupab. Lerla nou pran desizion. Nou pa kapav pran enn desizion koumsa, pa oubliye, li enn et imin li osi. David Gaiki est libéré une semaine après son arrestation. Aucune accusation de vol n'a été retenue contre lui. Mo ti le bann fami bizin dir, e mo pa'nn fer nanye dan bann zafer la, mwa. Samem ki mo ena pou dir pou linstan. Santiman de soulazman la? La, wi, enn santiman de soulazman. La photo de cet homme de 42 ans, nu et enchaîné à une chaise, a relancé le débat sur la brutalité policière à Maurice, une pratique loin d'être révolue.